4:00 na pa kanuning ganingaldo makagising ni ang grade 9 student a Ilian Hira Ginto bang magsadyaking mumuna ng aldo ning pamagbalik na ning eskwela ngening Lunes, July 29. Tao ya Santa Ana Ilian at ngening school year mig transfer ya kening Pampanga High School o PHS ape Camaragula Secondary School king syudad San Fernando. Gaano ka ka-excited ngening first day of class? Sobra po kasi po, bagong lipat lang po kasi ako. Excited po ako sa mga new friends and yung mga bago pong teachers. Tsaka po sa mga pag-aaralan namin dito po. Tsaka po yung sports. Pag-iigihan ko pa po sobra-sobra. Excited yan naman kanuking pamagbalik na eskwela i Abria Zeline Gomez, a grade 9 student na. Kaya baking morning shift i Abria at alas 6 ning aba king lub na king PHS. Kasi po, bago po yung matututunan natin, tapos po bago pong experience sa mga teachers, tapos iba-iba din po yung mga personality ng mga new classmates natin. So, iti-try po natin yung best natin maki-blend in sa kanila po lahat. Agpangking principal ning eskwela ay Richard Agustin, adwalang bulan mag-prepare para king opening ning school year 2024 to 2025. Bistaman matsura yung panahon karing mga labasang aldo, may kapagsadyano man kanong masalese at masayada lang winelcome din karelang migit 12,000 students. Ang first day of class natin ngayon ay smoothly implemented ng ating paaralan. As of this day, ang ating enrollment is 12,043 students dito sa Pampanga High School from grade 7 up to grade 12. Miragdagan na pa ding bilang daring enrollees ngening banwa kumpara king milabas sa school year. Aminado naman ni Agustin na kulang laring bilang daring classrooms. Makanyan man, gagawa la pa muring paralan bang accommodate laring anak, lakwas ela mo kasi manibatan king syudad San Fernando ring magaral keni, nune mabilog a Pampanga. What we can do is to maximize what we have. That's why we implemented shifting of classes. Until now kasi ang daming nag-i-inquire kung open pa ba ang Pampanga High School. Until now, open pa naman po sa ating mga estudyante. Hanggat sa kaya natin, i-accommodate natin at mga estudyante. Samantala, masalese naman kanuing first day of class kaning sablang eskwela king Pampanga. Agpangkang Dr. Leandro Canlas, ing Assistant Schools Division Superintendent ning DepEd SDO Pampanga. Bistaman mengal bugan na ring aliwang eskwela at megawang evacuation center, maragulyang sawo pingatlong aldong alang uran, manibat niting Sabado ang ganang yening aldoning Lunes. Uling kinumpaing danom at tinagalaking pamagsadya ring may apektwang schools. Dagdag na pangkanlas, bistaman may kataluki laking orihinal na petsa ning pamamos nining klase, kanu ega na gana makapag-implement face-to-face classes. 99.9% karen kaya katamong eskwela Pampanga. May open la, open face-to-face karen ahliwa. In karen lang modality tang distance learning tamo, oling deng module mi, makaredy la before milyari ing bagyo. Nya ngayon maayos yung pamamuklat klase. Pero ding aliwang eskwela kanu king Masantol, Makabebe at Minalin, miatras metong aldoing opening of classes. Peki balak na kanu kasing albog at may kaka-high tide pa mo rin. Inyapin ngayon nila pamong aldoning Lunes may kapag-distribute modules karing anak. Oyo po, retang mapila na reta, magumpisano po king karelang learning instruction bukas. Man kanumigaga na kaing DepEd Pampanga ngening kauran, uling maragulya turuing pandemya at pirmilang makasadyang patupad blended learning ding talaturo. King pisasabya naman king bilang daring talaturo sa Patlacanureni at miragdagan lapang may gitaduang dalan ding bayong teachers para king elementary, junior at senior high school. Pepayabot nemang pasasalamat ing DepEd karing sablang pengari, estudyante at mialiwang stakeholders. Ameni gobra para king success ning brigada eskwela. At inya namang mensaheng likwan ni Canlas karing sablang estudyante, pengari at talaturo. Masaya da kayong we welcome king opening na ning school year 2024-2025. King pamagumpisa na ning klase sana inganti kanining sitwasyon lalong bunye hamon kaya katamo. Ba't hamong pagsikapan na pisop-sopan talang mabiyasa rin kaya katamong anak. At ang yan mang nanong idalanan ng school year ini, tandanan tamo. Nung abeyabe, nung may kakalugod, mayan tamong isadsad.
ing pamag-aral da rin anak tamo for school year 2024-2025. Ako yung kaya kayong talasuyo'y Jennifer Salenga, ating pusong makabalan.